Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ. Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Паддзахады сӕргълӕууӕг хайад райста фыццаг кавказаг инвестицион равдыст байгом кӕныны церемонийӕ. Гаглойты Аланӕн уыд къорд фембӕлды. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн депутаттӕ расидтысты амнисти. Уагъд ӕрцыд парламенты радон сесси. Стыр бӕрӕгбоны хӕдразмӕ республикӕйы уагъд цӕуы акци «Георгиевская лента». Цхинвалмӕ уӕлахизимӕ Хуссар Ирыстойнаг греблертӕн бантыст фондз майданы рамбулын. Президент Гаглойты Алан хайад райста фыццаг кавказаг инвестицион равдыст байгом кӕныны церемонийӕ. Пленарон ӕмбырды хайадисджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй. Нӕ республикӕйы презентацион фӕзуатмӕ ӕрбацыд Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Абон ма паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн ноджыдӕр уыд къорд фембӕлды. Фыццӕгӕм Кавказаг инвестицион равдысты хъуыддагон программӕ уагъд цӕуы бирӕфункционалон равдыстон центр Минводы Экспо-йы. Йӕ байгомы хайад райста президент Гаглойты Алан дӕр. Пленарон ӕмбырды хайадисджытӕ уыдысты Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй. Равдыст официалонӕй байгом кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новак. Йӕ раныхасы ӕрдзырдта мадзалы нысаниуӕджы фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕфсис равдыст фадат кӕй ратдзӕн Стъараполы краймӕ инвесторты бацымыдис кӕнынӕн. Такое масштабное мероприятие проводится впервые. Я считаю, это очень важное мероприятие для всей нашей страны, для такого важного региона, как Северокавказский федеральный округ, который имеет огромный потенциал для своего развития. И эта выставка задумывалась уже неоднократно, и я хочу поблагодарить председателя правительства Российской Федерации Михаила Владимировича Мишустина, который согласовал ее проведение здесь, в Минеральных водах. Равдысты хайадисджытӕн фӕстиуӕгджын ӕмӕ ӕнтыстджын куысты фӕндиӕгтӕ загътой Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Юрий Чайка ӕмӕ Стъараполы крайы губернатор Владимир Владимиров. Дыууӕ боны дӕргъы уагъд цӕудзысты тымбыл фынгтӕ, дискусситӕ ӕмӕ фембӕлдтытӕ. Дзырд цӕудзӕн инфраструктурӕ, агросӕудӕджерадон комплекс, туристон ӕмӕ логистон хайӕдты фарстыты фӕдыл, афтӕ ма кадрон фӕсауӕрц, банчы сектор, цӕрӕнуатон коммуналон хӕдзарад ӕмӕ энергетикӕйы фарстыты фӕдыл дӕр. Равдысты равӕрдтой дыууын стенды, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы стенд. Приветствую. Рад видеть. Здравствуй. Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Таймураз Гогинов банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйӕн бантыст продукцийы экспорт фӕфылдӕр кӕнын, фӕнд кӕнынц ӕрдзон фӕсауӕрцтӕм фылдӕр хъусдард аздахын дӕр. В 2022 году мы нарастили экспорт в Российскую Федерацию, и по сравнению с 2021 годом он стал больше, чем более 40%. У нас основные экспортные статьи – это БТК Групп, там более 500 рабочих мест, отшивают одежду, экспортируют в Российскую Федерацию. Также есть у нас винно-коньячное предприятие, винодельня Иронсан. В 2022 году более 4 миллионов бутылок продукции тоже поставлено на российский рынок. У нас успешно реализовался проект в области сельского хозяйства. Это предприятие «Южный сад». Они в прошлом году экспортировали более 1000 тонн яблок на российский рынок. Мы сегодня начали активно и уделять большое внимание нашим природным ресурсам. Здесь представлены особо ценные породы камня. Михаил Мишустин банысан кодта Хуссар Ирыстоны экспорт фӕфылдӕр кӕныны ӕвӕрццаг динамикӕ ӕмӕ бӕстӕйы дарддӕры райрӕзты перспективӕтӕ. Я думаю, это хорошая такая основа для увеличения, в том числе, экспорта из республики в Россию. Причем у нас объемы, запас есть, только приступили, я думаю, что Свинцовой руды как общие бы проекты мы Ну, очень хорошо. 7 миллионов. Хочу пожелать вам удачи, чтобы все планы сбылись. Спасибо, что вы приехали на выставку. Здесь новые контакты заведете. Я думаю, Обязательно. будет. Сегодня у нас, Юрий Яковлевич, больше 3000 человек, да, зарегистрировалось, правильно? 3900. Вот так. Юрий Яковлевич, наизусть знаю все цифры. Спасибо. Всего доброго. Абон ма Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Александр Новакимӕ. Дыууӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ ӕрдзырдтой къорд фарсты фӕдыл, уыдон нымӕцы инвестицион проекттӕн льготон кредиттӕ хицӕн кӕныны механизмтӕ ӕххӕст кӕныны ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл инвестицион архайдӕн паддзахадӕрдыгӕй ӕххуысы фарстыты фӕдыл. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Абхазы президент Аслан Бжаниаимӕ дӕр. Абхазы президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн Хуссар Ирыстоны Абхазы культурӕйы бонтӕ ауадзыны рӕстӕджы абхазаг делегаци ӕмӕ хореографион коллективты хъарм райсты тыххӕй. Пользуясь случаем, хотел бы, дорогой друг Андронович, пригласить вас в Абхазию в удобное для вас время. Как докладывают синоптики и подтверждают энергетики, где-то с июня месяца вода в море будет теплая, погода будет хорошая, поэтому в удобное время, июнь, июль, август, сентябрь, вот в рамках, да, вот этого времени с большим удовольствием, в любое удобное для вас время готов вас принять. Спасибо, спасибо. Президент Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Абхаз ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕн ис ӕнгӕс хъысмӕттӕ, хӕдбар паддзахадты адӕмты хсӕн фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ сфидар хъарм ахастытӕ. Между нашими странами, между нашими народами сложились самые теплые отношения. Это, видимо, из-за того, что нам вместе пришлось через многое пройти. В этом году и Республика Абхазия, и Республика Южная Осетия отмечают 15-летие признания Российской Федерации государственной независимости наших республик. Для нас это очень значимая дата, и мы всегда готовы в любом формате встречаться. Спасибо за приглашение. В свою очередь, Аслан Георгиевич, мы вас приглашаем в Республику Южная Осетия. То кавказское гостеприимство знают практически во всем мире. Я думаю, что чем чаще мы будем ездить друг к другу, чем чаще мы будем встречаться, это пойдет на пользу Республики Южная Осетия и Братской Республики Абхазия. Нет всякого сомнения. Спасибо. Кавказаг инвестицион форумы Хуссар Ирыстон равӕрдта сӕн, бӕгӕны, суары дон, ӕхсыры продукци, мыд. Афтӕ ма презентаци сарӕзта республикӕйы туристон фадӕттӕн, равӕрдтой ма хӕххон къахӕггӕгты хуызтӕ дӕр. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Фыццаг Кавказаг инвестицион равдысты фӕзуаты ма президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы спорты министры хӕдивӕг Одес Байсултановимӕ. Фыццаг рады дӕр дзырд цыд спорты фадыджы ӕмгуыстады фарстыты фӕдыл, уӕлдайдӕр та инфраструктурӕйы райрӕзты тыххӕй, цӕмӕй спорты райрӕзтӕн арӕзт ӕрцӕуа ног фадӕттӕ. Спорты министры хӕдивӕг раразмӕ кодта бӕндӕнвӕндагимӕ хӕххон базӕ саразыны фӕндон. Уый нысанӕн цӕттӕ у кусӕгон къорд срӕвдз кӕнынмӕ ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрӕрвитынмӕ дӕр, цӕмӕй проект саразынӕн бынаты арӕзт ӕрцӕуа нывӕзт. Вспомнить, короче, было, я приехал посмотреть, тем более интересно, короче говоря, как сейчас развивается, Цхинвал и вся республика. Хотелось бы, короче говоря, понять, в чем мы сможем быть полезны сейчас, так как работаем в Министерстве спорта. Думаю, у нас достаточно много точек пересечения, которые будут интересны обеим сторонам. Южная Осетия, конечно, придает очень серьезное внимание и старается по всем направлениям развивать спорт. Это в определенной степени и культура получается. Ну, а в плане развития спорта мы, конечно же, и Северной Осетией, со всеми Кавказскими республиками. У нас есть очень хороший климат. К сожалению, пока у нас нет соответствующей инфраструктуры. Наши спортсмены выезжают на сборы в другие республики. Но я думаю, что со временем и с помощью нашего стратегического партнера, наших кавказских друзей, соответствующую инфраструктуру. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланӕн ма фембӕлд уыд Стъараполы крайы губернатор Владимир Владимировимӕ. Дзырд цыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты ӕмгуыстадыл. Президент фембӕлд Стъараполы крайы губернатор Владимир Владимировимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд базарадон, экономикон, ахуырадон, туристон къабӕзты ӕхсӕн регионалон ӕмкуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Мне очень приятно и лично познакомиться. На самом деле очень большие у нас дружеские взаимоотношения, давнишние уже сложились. И дети учатся, и мы к вам приезжаем, отдыхаем. И я лично был у вас на территории. Все хочу спросить, мы там привозили две фуры саженцев. Да. Если надо будет еще, пожалуйста, говорите. Мы всегда поддержим, всегда полное, не знаю, содействие окажем, потому что, давайте честно скажем, мы один народ, один братский большой народ, поэтому здесь наши взаимоотношения, наше взаимодействие, конечно, на уровне руководителей, оно и на людей благотворно влияет, и нам дает возможность развивать свои территории. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, Стъараполы край ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕны Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта губернаторӕн. Сегодня мы приехали к вам в гости, поучаствовать, там, как вы отметили, в Кавказском форуме. Да? Я думаю, что это пилотный проект, я думаю, что перейдет в формат ежегодного выставочного комплекса. А мы со своей стороны, конечно, будем всегда приезжать, участвовать, поздравлять наших братьев, наших друзей с достижениями, с успехом. Гаглойты Алан йӕ хъуыды аздӕхта Стъараполы крайы инвестицион потенциалы райрӕзтмӕ, регионы аграрон къабазы райрӕзты фадӕттӕм ӕмӕ радзырдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон дӕр фыццаг рады йӕ разы ӕвӕры хӕс агросӕудӕджерадон комплексы райрӕзты фӕдыл. Было бы интересно как-то более тесное взаимодействие, чтобы было между нашими ведомствами, там, Министерство сельского хозяйства, Министерство экономики. Губернатор банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у амалиуӕгад раразмӕ кӕнынмӕ ӕмӕ хъуыддагон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын, афтӕ ма Хуссар Ирыстонмӕ специалистты къорд ӕрвитынмӕ. Президент Гаглойты Алан ма фембӕлд Дагъыстаны сӕргълӕууӕг Сергей Меликовимӕ дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Дагъыстаны аккаг фырттӕ фӕрстӕй-фӕрстӕм хӕцынц сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕмӕ тох кӕнынц фидӕны фӕлтӕрты рӕсугъд сомбоныл. Накануне большого великого праздника, Дня Великой Победы Красной Армии советского народа над фашизмом, сегодня опять вот приходится отстаивать те же ценности, ту же историю, к сожалению. Но в победе, конечно, из нас никто не сомневается. Считаем, что в ближайшее время победа будет за нами, и мы в таком другом контексте, в мирное время, будем строить свое будущее вместе. Хочу еще раз вас поздравить с избранием, с этой высокой должностью главы государства. Хотел бы поддержать все ваши начинания, ну и вообще историю Южной Осетии, которая для нас очень близка, для нас, для всех россиян, для жителей Кавказа добрые и братские отношения с Южной Осетией, с народом, с теми историческими фактами, которые особенно за последние годы мы воспринимаем в том числе и как свою боль, и как свои потери, значит, они нам очень близки. Гаглойты Алан ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Сергей Меликовӕн ӕмӕ йӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, зӕгъгӕ, Дагъыстаны бирӕнацион республикӕйы ӕфсӕддонтӕ Хуссар Ирыстоны Фыдыбӕстӕйы хъахъхъӕнджытимӕ иумӕ 2008 азы хъахъхъӕдтой республикӕйы хӕдбардзинад ӕмӕ йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Дагъыстан Хуссар Ирыстонӕн бакодта хӕрзаудӕн ӕххуыс дӕр. Хочу выразить слова благодарности и признательности. Это мы, конечно, никогда не забудем. Сергей Меликов Гаглойты Аланы фӕхуыдта Дагъыстанмӕ, цӕмӕй бынаты феной аграрон къабазы куыст ӕмӕ ӕрдзурой ӕмкуысткӕнынады фадӕтты фарстыты фӕдыл. Прежде всего, ну, понимая, чем сегодня занимается Южная Осетия, я имею в виду в плане экономики, я думаю, что вам, наверное, будут интересны наши шаги, которые мы предприняли в сфере развития агропромышленного комплекса. Да. Кроме того, значит, мы на сегодняшний день вот рассчитываем, что у нас есть поручение президента Российской Федерации, и мы рассчитываем, что мы с Михаилом Владимировичем Мишустиным тоже в формате нашей встречи обсудим вопрос стратегии развития горных территорий. Вот, на мой взгляд, для Южной Осетии это был бы неплохой, наверное, опыт. Сергей Меликов ма йӕ хъуыды аздӕхта ӕхсӕнпарламентон ӕмкуысткӕнынад раразмӕ кӕныны фарстмӕ дӕр. Связи, которые не касаются непосредственно экономики, а которые касаются спорта, культуры, значит, мероприятий, связанных с молодежной политикой, с иными вещами, которые отсюда, опять же, вытекают в рамках обмена опытом по оказанию помощи, как вы сказали, семьям, значит, тех граждан наших, да, соотечественников, патриотов, которые сегодня выполняют задачи в зоне специальной, может быть, те, кто погибли, мы даже готовы где-то в этом отношении поучаствовать. Гаглойты Алан дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у конструктивон куыстмӕ. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бахынцын хъӕуы ӕфсымӕрон республикӕты фӕлтӕрддзинад, цӕмӕй дугимӕ иумӕ республикӕ дӕр ӕмдзу кӕна. Фембӕлды кӕрон ма дзырд цыд базарадон-экономикон къабазы ӕмархайды фарстыты фӕдыл дӕр. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Парламенты депутаттӕ сразы сты Стыр Уӕлахизы боны цытӕн амнисти расидыны фӕдыл уынаффӕйыл. Парламенты сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй бӕрӕггонд ӕрцӕуой, ахст чи у, уыдонӕй амнистимӕ цы категоритӕ хауы, уыдоны. Хуссар Ирыстоны парламенты Стыр Уӕлахизы бонмӕ расидт амнисти. Амнистимӕ бахаудзӕн фӕндзай адӕймаджы онг. Ацы фарст иу цалдӕр хатты ахастой, фӕлӕ абоны сессийы депутаттӕ банымадтой растыл. Всего 180 человек находится, в том числе под арестом, осужденные и под следствием, которые находятся. По нашим подсчетам, в среднем пойдет амнистия распространится на 50 человек. Я думаю, что 9 мая, День Великой Победы над фашизмом, является достаточным основанием, чтобы в конце до концов поставить точку над этим вопросом. Абон ма парламенты депутаттӕ фӕкарздӕр кодтой электрон системӕтӕ, ома вебтӕ хъахъхъӕныны фӕдыл ӕфхӕрд. Закъонмӕ хаст ӕрцыдысты ахӕм фиппаинӕгтӕ, цӕмӕй уыдонмӕ гӕсгӕ бӕрӕг фӕфылдӕр уа административон ивары нымӕц. Уымӕй уӕлдай ма фадат ратдзысты, цӕмӕй цӕстдарӕн ӕмӕ хъусдарӕн бартӕ ӕххӕст цӕуой ӕппӕт гуырахстӕй. Мы вводим слово хранение и ужесточаем штрафы, то есть административное наказание ужесточаем до определенных сумм. То есть на граждан это от 3 до 5 тысяч, на физических лиц это до 100 тысяч, на юридических это 200 до около 200, до 200 тысяч рублей. Закъон цалдӕр хатты чи фехала, уыдонӕн ӕртӕ мӕйы дӕргъы бар нӕ уыдзӕн коммерцион архайд кӕнынӕн. Парламенты сӕрдар Ӕлборты Алан банысан кодта, ацы фиппаинӕгтӕ райсын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у. У нас этот закон был ранее принят, но с учетом того, что там не было слова «хранение», определенная лазейка появилась у тех недобросовестных людей, которые занимались этим привозом и реализацией вот этой продукции. Я бы очень хотел, чтобы с учетом вот сегодняшнего изменения, если, дай Бог, оно пройдет, кто-то проголосует, чтобы вы нам показали результат. Потому что недавно некоторые депутаты отправили запросы в МВД, в прокуратуру, во все органы, и работа по этому направлению, честно говоря, нам не понравилась. Я думаю, что с учетом изменений ваша работа уже будет более ясно видна, потому что это очень важный законопроект и очень важное замечание и очень важная поправка. Абон ма парламенты раздӕры депутат Габатты Аланы мандат лӕвӕрд ӕрцыд Касаты Ацӕмӕзӕн. Уый уыд парламенты раздӕры ӕрсидты депутат. Я очень надеюсь, что Зураб Георгиевич будет работать конструктивно и на доброе имя парламента впоследствии. Депутаттӕ ма растыл банымадтой Украинӕйы дингӕнджыты бартӕ фехалыны ӕмӕ Советон Цӕдисы ныхмӕ фыдракӕндтӕ геноцидыл банымайыны тыххӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Дума цы аргъ скодта, уый фӕдыл Уӕрӕсейы Федерацийы Советы куырдиат дӕр. Сессийы ма депутаттӕ ӕрдзырдтой социалон фарстыты фӕдыл дӕр. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Гаглойты Ацӕмӕз, информацион рауагъд Абон. Абоны республикӕйы райдыдта традицион акци Георгиевская лента. Боны 11 сахатыл республикӕйы ӕппӕт районты уарын райдыдтой лентӕтӕ. Акци ахӕсдзӕн фарастӕм маймӕ. Акцимӕ баиу уыдзысты Ахуырад ӕмӕ зонады министрад, Фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитет ӕмӕ Уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты координацион совет. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн боны 11 сахатыл райдыдта традицион акци Георгион лентӕ. Республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады дӕлбар уӕвӕг Багаты Амираны номыл республикӕйы кадетон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ӕнусон арты раз сывӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой хӕсты чи фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ. Кадеттӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй акцийы хайад исынмӕ хъӕппӕрис равдыстой уый тыххӕй, цӕмӕй бузныг зӕгъой уӕлахизхӕсджыты фӕлтӕрӕн. Мы пришли сюда, чтобы отдать дань уважения нашим храбрым воинам, которые воевали во Второй мировой войне. Мы будем их раздавать в разных местах, таких как Пионерский парк или в Жилмассиве. Эта акция проходит у нас каждый год. Мы раздаем георгиевские ленточки прохожим. Уый фӕстӕ кадеттӕ апырх сты горӕты централон уынгтыл. Акци дарддӕргонд цыд Театралон фӕзуаты, Джиоты Аланы проспекты, Чысыл базар ӕмӕ Харебаты Исахъ ӕмӕ Хъайтарты уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уым. Бӕрӕгбонон акцийы хайад райстой 12 кадеты. Кадеттӕ, къӕвдамӕ ӕнӕкӕсгӕ, уӕрстой лентӕтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ горӕты цӕрджытӕ райзӕрдӕйӕ кӕй истой лентӕтӕ. Очень активно просят обычно ленточки, чтобы укрепить их поближе к своему сердцу, как говорится. Также сейчас акция в 11 часов началась в Знаурском районе, в Ленингорском, в Джавском районе, в поселке Квайса и в Цхитвальском районе. Акция будет продолжаться до 9 мая включительно. С завтрашнего дня, с 4 мая, подключаются ведомства государственные к этой акции, Комитет по делам молодежи, Министерство образования и Координационный совет российских соотечественников Республики Южная Осетия. Фыццаг хатт бӕрӕгбонон акци Георгион лентӕ нӕ республикӕйы ауагъдӕуыд 55-ӕм азы, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны 60 азы юбилеймӕ. Ацы аз акцийы организатор у нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ уадзыны фӕдыл паддзахадон къамис. Ацы аз ӕдӕппӕтӕй республикӕйы байуардзысты 2 000-ӕй фылдӕр георгион лентӕтӕ. Бӕрӕгбонон патриотон акци Георгион лентӕ ссис традицион ӕмӕ цинхӕссӕг Ирыстоны адӕмӕн. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бон куыд кадджын бон у, афтӕ. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Акци «Георгиевская лента» уагъд цӕуы республикӕйы районты дӕр. Уым дӕр цӕрджытӕн байуӕрстой ӕфсӕддон кады символ. Акци «Георгиевская ленточка»-мӕ ӕрбаиу сты республикӕйы районты цӕрджытӕ дӕр. Цхинвалы районы администрацийы абон кусджытӕ арфӕтӕ кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн ӕмӕ сын байуӕрстой лентӕтӕ. Ӕрвылаз дӕр акцийы хайад райсынц районы организациты кусджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Зӕрдӕбынӕй арфӕ кӕнӕм, нӕ ветерантӕй ма чи баззадис, уыдонӕн. Кӕд нал ис, уӕд ма сын ис ӕцӕгӕн бинонтӕ, кӕстӕртӕ. Парад дӕр рӕсугъд уыджени, адӕм дӕр ӕхъӕлдзӕгӕй сӕ встречат кӕнынц, кӕд абон Украинайы уӕззау хабӕрттӕ цӕуы, уӕддӕр адӕм сӕ хӕс ӕххӕст кӕнынц. Мӕнӕн уым дӕр чи уыдон нӕ фыдӕлтӕ куыд уӕлахизӕй баззадысты, абоны боны Украинайы Стыр Уырыс уӕлахизы бынаты шы баззайы, уый ныхсау балӕвар кӕнӕд. Уӕлахизы бон алы ирон адӕймагӕн дӕр стыр бӕрӕгбон у. Ацы бон кӕддӕриддӕр банысангонд ӕрцӕуы уӕрӕхӕй. Алчидӕр фӕархайы бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсыныл ӕмӕ ахӕм хуызы фӕархайынц, уӕлахиз нын чи ӕрхаста, уыдоны нӕмттӕ сӕнусон кӕныныл. Мы присоединились к празднику «Георгиевская ленточка». И я поздравляю всех с Днем Победы, всех жителей нашей республики. Это большой праздник, и всех с праздником. Акцийы активон хайад райстой Тъбеты хъӕуы скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Къӕвдамӕ нӕкӕсгӕйӕ байуӕрстой лентӕтӕ. Уый фӕстӕ акци адарддӕргонд ӕрцыд Къостайы хъӕуы. Лентӕтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Сывӕллӕттӕ сӕхи активонӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ зонынц Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты истори. Къостайы хъӕуы стӕм разындзӕн ахӕм бинонтӕ, хӕстмӕ цы хӕдзарӕй нӕ ацыд. Бирӕтӕ сӕ нал сыздӕхт райгуырӕн уӕзӕгмӕ. Сӕрӕгасӕй чи баззад, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ хӕсты фӕстӕ арӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Хуссар Ирыстон уа хӕдбар. Алы аз дӕр хайад райсын байдайӕм нӕ сывӕллӕттӕ дӕр, нӕхӕдӕг дӕр, парады дӕр фӕцӕуӕм. Ам нӕ хъӕуы ахӕм бинонтӕ нӕй, кӕцы бинонтӕй нӕ ацыдис хӕстмӕ ӕмӕ кӕмӕндӕр уым баззадысты сӕ хиуӕттӕ, чи ма рыздӕхти фӕстӕмӕ, уыдон дӕр бирӕ азты иу нӕ мероприятитӕм иу сӕ фӕхуыдтам, фӕлӕ аргъ кӕнӕм уыцы адӕмӕн, кӕцытӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕтох кодтой, чи нал рыздӕхти мӕ ам чи фӕзиан, уыдонӕн дӕр тынг кад кӕнӕм мӕ сын ныллӕг кувӕм. Уӕлахизы боны цытӕн мадзӕлттӕ Цхинвалы районы хъӕуты уагъд цӕудзысты къуырийы дӕргъы. Патриотон акци «Георгиевская ленточка» уагъд ӕрцыд Ленингоры поселочы дӕр. Ленингоры районы администрацийы культурӕйы хайады кусджытӕ Жанна Епифановайы сӕргълӕудӕй ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ цӕрджытӕн байуӕрстой георгиевская ленточкатӕ. Уыдон сты фашистон Германыл уӕлахизы символ. Поселочы цӕрджытӕ активон хайад райстой акцийы. Уый нын фӕстӕмӕ нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны, мах уӕлахиздзӕутты фӕдонтӕ кӕй стӕм, уый. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Зындгонд оперон зарӕггӕнӕг, дунеон конкурсты лауреат Хӕбӕлаты Лали мастер-класс ауагъта Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Уый байхъуыста ӕвзонг зарӕггӕнджытӕм ӕмӕ сын бацамыдта, куыд хуыздӕр уаид иу кӕнӕ иннӕ зарӕджы ӕххӕст кӕнын. Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндон ӕмӕ Гнесинты номыл Уӕрӕсейы музыкалон академийы рауагъдон Хӕбӕлаты Лалийы мастер-классмӕ байхъусынмӕ ӕрбацыдысты Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны вокалон хайады ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, афтӕ ма астӕуккаг скъолаты музыкӕйы ахуыргӕнджытӕ. Уӕрӕсейаг ӕмӕхсӕнадӕмон конкурсты лауреат нымайы, зӕгъгӕ, ахӕм мастер-класстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты музыкалон аивадӕй чи архайы, уыдонӕн. Конечно, я поделюсь максимально всей информацией, которой владею. Вот поработаю со студентами, с ребятами, постараюсь показать им, конечно, технику вокала, потому что понятно, что за один мастер-класс это очень сложно понять, запомнить. Ну, хотя бы вот основное, я думаю, что сегодня передать информацию я смогу. Курдиатджын оперон зарӕггӕнӕг байхъуыста вокалистты зардмӕ ӕмӕ сын бакодта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уынаффӕтӕ, ӕрдзырдта сын сыгъдӕг хъӕлӕсӕй зарыны фӕткыл. У тебя звук уходит туда, да. А звук должен весь все-таки выходить вперед. Тогда у тебя он будет более звонкий. Вот здесь у тебя прям вот должно все, прям вот мышцы, опирать сюда тоже должна. И вот сюда вот не бери дыхание. Вот я тебе сейчас вот буду здесь держать и старайся дыхание брать ниже. Ӕвзонг вокалисттӕй алкӕимӕ дӕр хицӕнӕй сӕрмагонд фӕлтӕрӕнтӕ аразыны рӕстӕджы Хӕбӕлаты Лали уынаффӕтӕ бакодта диафрагмӕ сраст кӕныны фӕдыл. Дыхание должно быть вот здесь вот. То есть вот спина, вот здесь, вот, но никак не здесь. Вот это вот все у тебя должно быть опущено. Тогда у тебя будет подключаться и дыхание, и опора. И тогда тебе будет проще и верхнюю ноту брать. Хӕбӕлаты Лали мастер-классы хайадисджытӕн радта хӕслӕвӕрдтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ фӕхъӕздыгдӕр кӕныны нысанӕн. Она посоветовала мне поработать над дыханием, исправить некоторые звуки, которые нужно, над которыми еще нужно работать. Такие встречи необходимы для академистов, потому что они делятся своим опытом. Буду работать над тем, что она мне посоветовала, и улучшать свои навыки. Ӕлборты Феликсы номыл Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны рауагъдон ныр та зындгонд оперон зарӕггӕнӕг Хӕбӕлаты Лали йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тренингтӕ ауагъта фыццаг хатт. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд Абон. Хуссар Ирыстонаг грэпплертӕ фондз майданимӕ ӕрыздӕхтысты Ростов-на-Донуйӕ. Уыдон сӕ архайды тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕн. 29 ӕмӕ 30 апрелы хуссарирыстойнаг грэпплертӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Ростов-на-Донуйы цы чемпионат цыд, уым. Нӕ командӕйы сконды уыд фондз спортсмены, уыдон бацахстой ӕртӕ фыццаг ӕмӕ дыууӕ та дыккаг бынӕттӕ. Ерысты фыццаг бынат бацахста Пӕрӕстаты Олег. Уый хӕцыд 80-ӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы кары категорийы. Хӕсыдтӕн 56 кило 18 плюсы, хӕсыдтӕн чеченецимӕ, уыдион исхваткамӕ, рамбылдтон пополам. Стыр бузныг фӕнды зӕххы тренерӕн Гобозты Эльбрусӕн, кӕй йӕм басатӕг сӕризорнитӕ. Ноджыдӕр ма иу сызгъӕрин майдан рамбылдта Тыджыты Вассо. Уый спорты ацы хуызӕй архайы цалдӕр азы ӕмӕ йын цалдӕр хатты бантыст призон бынӕттӕ бацахсын. Ныр дӕр та ерысты йӕхи равдыста ӕнтыстджынӕй, фӕуӕлахиз Цӕцӕны командӕйы тренерыл ӕмӕ ссис сызгъӕрин майданы хицау. Возрастная категория 18 плюс 66 килограмм. Чеченӕгты тренеримӕ ӕрхаудтон. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хорз ахаста имӕ болевой удушающий рамбылдтон. Мӕ райгонд баззадтӕн мӕ сфоткӕйӕ. Уымӕй уӕлдай ма иумиаг командон хыгъды Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонд командӕ бацахста фыццаг бынат. Ахӕм ӕнтысты фӕстиуӕгӕн ныр спортсментӕн фадат уыдзӕн чемпионаты дӕр хайад райсынӕн. Тренер Гобозты Эльбрус райгондӕй баззад спортсменты ӕнтыстытӕй. Райгондӕй баззадыстӕм, афтӕ нӕ зӕгъджынӕн мӕ бынтон нӕ куыд фӕндыди, афтӕ ацыдысты. Сфоткӕтӕ нын цъус-цъус рауади. Ӕндӕр уыдыстӕм, ӕджы фылдӕр уыдысты. Фӕлӕ куыд куы ссыдыстӕм, уӕд сӕ бафарстон, сфоткӕтӕ нын гӕнӕн кӕнджини ахӕссӕм, мӕнӕн куыд загътой, афтӕ нын нӕ фӕгӕнӕн и, фӕлӕ уӕддӕр куыд убитӕн, афтӕ хорз рауади. Финансово фӕрӕзтӕй нӕм фӕкасти нӕхи сад, уый тыххӕй нӕ бузныджы ныхӕстӕ фӕнды зӕгъын нӕ президент Гаглойты Аланӕн. Алы хатт дӕр куы бахатын байдайын, алы хатт дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууын байдайын, фӕкӕсын нӕм байдайын, ма сын стыр бузныг уый тыххӕй. Ерысты хайад райсын сӕ бон уыд куыд спортсментӕн, афтӕ тренертӕн дӕр. Хайад сӕ райста Гобозты Эльбрус дӕр ӕмӕ бацахста дыккаг бынат. Бантысти мын хайад райсын, йӕ райдианӕй мӕ нӕ фӕнд кодтон сӕмӕй ахӕссын, фӕлӕ фӕгӕнӕн имӕджы хайад райстон ӕз дӕр. Гобозты Эльбрус куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ спортсментимӕ иумӕ сӕхи активонӕй цӕттӕ кӕнынц дунейы чемпионатмӕ. Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 8. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 5. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 5. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та 8. Ахӕм уыдысты ногбоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.